Miona Jovanoviću u finalu, za druge sedam elita, sačekali su roditelji koji su je odmah iskritikovali zbog ponašanja u realitiju i veze sa Nenadom Aleksićemša. Miona je po izlasku spavala kod Nenada u stanu, a sada je otkrila da je bila kod svojih roditelja i da je sa njima popričala o svemu, bila sam kod roditelja, uzela sam svoje stvari i popričala sa njima. I dalje je zategnuta situacija. Razočarani su i povređeni, ali i ja sam. Nisam očekivala da će se onako ponašati nakon deset meseci što me nisu vidjeli. Mogli su da sačekaju pa da mi u četiri oka sve kažu, a ne onako javno da se ponašaju. Rekli su mi šta si toa, eto ti tvoj izbor. Mi te ne prepoznajemo, u suštini sve što su mi u studiju rekli, rekla je mi ona za blic i dodala, sa babom se nisam čula, nisam ni išla kod nje jer je ona ljuta. Ona ostaje pri svom. Iskreno, moji roditelji su se već za gluposti ljutili na mene i burno reagovali. Verujem da će se smiriti kada budemo nenadije pokazali da nam ne normalan odnos. Razumem ih, ali treba i oni mene da razumeju, rekla je mi ona, iako se trudim da ne čitam komentare, prosto ne mogu da ne vidim šta ljudi pišu. Dosta njih me podržava, ali naišla sam i na mnogo osude. Ljudi pričaju kako sam se odrekla porodice, to nije istina i nikada to ne bih uradila. Prosto želim da dam šansu mojoj i nenadovoj vezi na polju. Sad samo želim da uživam u životu i da se odmorim od svega, zaključila je mi ona.